ʻA ia ko e lēsoni tolu eni. Ko e fehuʻi ʻoku tau tokanga ki ai. Pe ʻoku kei ʻaonga koā ʻa e Tohi Tapu ki he ʻaho ni. Is the Bible still relevant to us today? Taha eni e ngaahi meʻa ʻoku hē ʻoku mou fetaulaki mo ia, ka ko e tokolahi taha ʻemau kau ako ʻi Siaʻatoutai ko ē naʻa mau ako fakataha mo ʻemau taimi ʻo haʻu ai. Mo e kiʻi niʻihi ko ē naʻa nau ngāue Metotisi Nuʻusila. Nau fakalotoʻi e kakai. Mo e kau faifekau ko ē, kau faifekau Tonga ʻoku nau ngāue ʻi he Metotisi ko ē ʻi Nuʻusila, nau tali fakasōtoma. Tokua ʻoku ʻikai ke kei ʻaonga e Tohi Tapu ē ki he ʻaho ni. Ko e Tohi Tapu ē, ko e tohi pē naʻe ʻaonga he kuonga kuohili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻana kiate kitautolu, ke fakahinohino kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ē? Ko hono ʻuhinga ia. Pea ʻoku ou fokotuʻu ʻe au ia ko e Tohi Tapu, ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ki he ngaahi toʻu tangata kotoa pē, ko e leʻo, voice. It's the voice of God. Ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ki he ngaahi toʻu tangata kotoa pē. He ko e taʻofi fokotuʻu ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e fokotuʻu ē ʻoku taʻofi mai mei he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku pehē tokua ʻe nautolu. Naʻe ngata pē ʻaonga e Tohi Tapu ia ʻi he kuohili, ʻoku ʻikai haʻane ʻaonga ʻana kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. He kuo kehe ʻa e ngaahi aʻusia ia ʻo e kuonga ni. Tui pē mahalo te mou faifai pē pea mou fanongo ha feituʻu ai. Ka ko e tala eni ʻoku ō holo mo e kakai ko eni ʻoku nau fakaʻikaiʻi, nau poupou ki he fakasōtoma ʻi he ʻaho ni. ʻOku mahuʻinga pē kiate au ia ke ʻi ai haʻatau tali ki ai, tau hanga fokotuʻu. Pea ʻoku ʻomai ngaahi ʻuhinga ʻe 12 ko eni. Ko e ngaahi fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu mei he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ʻoku kei ʻaonga pē ki he ʻaho ni mo e kuonga kotoa pē. He ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua ke fakahinohino kitautolu. ʻA ia ko e ʻuluaki ia. Pea ʻoku kau ko e Tohi Tapu, ko e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻA ia ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu. Neongo naʻe fai kia Mōsese mo e kau palōfita he Tohi Tapu. Ka ko e folofola ko ē naʻe fai ki he kau palōfita mo Mōsese mo hai fua kau ʻaposetolo he Tohi Tapu, ko e folofola ia kiate koe. He ʻoku maʻu e foʻi konga ko eni. Sio ki he lau ena ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 22, veesi 31 ki he 32, ki he fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kau Sātusi, ʻo kau ki he toetuʻu. Manatuʻi naʻa nau talaange ko ē ki he fefine ko ē ʻe taha naʻe mali mo e kau tautehina ʻe toko fitu. Pea ko e tali ena ʻa Sīsū, ko e meʻa ki he toetuʻu ʻa e pekia, ne ʻikai te mou lau koā, ʻa ia ko e foʻi meʻa fakamamafaʻi ko ē, ne ʻikai te mou lau koā ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. ʻA ia, talaange ʻe Sīsū, ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kimoutolu ʻo pehē, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ko e ʻOtua ʻo ʻAisake, ko e ʻOtua ʻo Sēkope. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ha kau mate, ka e kau moʻui. Sai, ko e foʻi folofola ko ē, ko au ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame pea ʻOtua ʻo ʻAisake, ʻOtua ʻo Sēkope. Folofola naʻe fai kia Mōsese ko ē ʻi he fuʻu loto talatalaʻāmoa vela. Naʻe ʻikai ke fai ki he kau, ʻa ia, ko e anga foki e fakakaukau ʻa e kakai ʻaho ni, kapau naʻe fai kia Mōsese, tā ko e folofola kiate kitautolu. Ko e anga ʻenau fakakaukau ko eni kakai ʻoku nau tala mai. Tokua ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe tala ai ki haʻa ʻIsileli mo Mōsese ʻi he kuonga muʻa, ʻoku ʻikai ke ne ʻaonga ʻana kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku tala mai ʻe Sīsū, ko e lea ko ē naʻe fai kia Mōsese ko ē he loto talatalaʻāmoa, ko e lea ia kiate kimoutolu ko eni ʻa ia, ko e lea ki he kau Sātusi mo kitautolu. Ne ʻikai te mou lau koā he folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, sio? ʻA ia, ʻoku mahino leva ia kiate kitautolu, tatau pē pe ko e folofola kia Tēvita, pe ko e folofola kia Samiuela, pe ko hai. Kātoa e folofola ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kakai ko ia, ko e folofola ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko hono ua. Ko e talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa pule ia ʻo e ʻuniveesi. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e talanoa ko ē ʻo e Tohi Tapu mei Sēnesi ki Fakahā, ko e talanoa ia ʻoku ne puleʻi ʻa e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Folofola ʻa Sihova ʻia ʻAisea vahe 14 veesi 24, ʻo ne pehē, ʻE fuakava ʻa Sihova Sāpaoti ʻo pehē, ko au ē, hangē ko ʻeku fakakaukau, ʻe pehē ʻene hoko. Pea hangē ko ʻeku tuʻutuʻuni, ʻe pehē ʻene tuʻu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito kiate kitautolu ia. Ko e meʻa kotoa pē kuo fakakaukau, kuo folofola, kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, ʻe tuʻu ia. ʻA ia pe ko fē kuonga ko ē ʻoku tau moʻui ai, Kātoa e meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova ʻi he Tohi Tapu, ko e talanoa pule ia. Koeʻuhi ʻe tuʻu e meʻa ko ia ʻo lauikuonga pea taʻengata. He ko e folofola ia hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku kau ai mo e fakakaukau ko ē. E fakakaukau ko ē ki he ʻaho e fakamaau, ē, Ngāue vahe 17, pea ko e veesi 31. Koeʻuhi, kuo ne kotofa ha ʻaho, ʻa ia ko e talanoa ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ne teu fakamaau ai ʻa māmani ʻo ʻauʻau totonu, ʻo fakafai he tangata kuo ne poloʻi. ʻO ne tuku mo e kakai kotoa pē ha tuʻunga ki heʻenau tui, ʻi heʻene fokotuʻu e tokotaha ko ia mei he pekia. Sio ki he mahuʻinga foʻi meʻa, ē? ʻA ia ko e talanoa pule ia. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ʻo kotofa ʻa e fakamaau, ʻikai toe hanga ʻo tali liliu, tatau pē pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku hoko he kuonga kotoa pē. ʻOku pau ke pule talanoa e fokotuʻu e Tohi Tapu ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu. He ʻoku pau ke tuʻu e meʻa kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻene fakamaau, ne ʻosi kotofa ʻe ia ʻa e ʻaho fakamaau, pea ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻoni kiate kitautolu ʻe hoko e ʻaho ko ia, koeʻuhi kuo toetuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia. Tolu. Ko e Tohi Tapu, ʻoku lea ia ki he palopalema tefito ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he kuonga kotoa pē. ʻA ia, ʻe liliu, feliliuaki e kuonga ia. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē e tefitoʻi palopalema ia ʻe taha ko eni, ko e tefitoʻi palopalema ʻoku tau fekuki mo ia, ʻoku lea ki ai ʻa Solomone, ʻi he ʻUluaki Tuʻi vahe 8 veesi 46, kapau te nau hia ki he ʻAfiona, he ʻoku ʻikai ha tangata ʻoku taʻehia. Ē, ʻa ia ko e foʻi konga ko ē, he ʻikai ha tangata ʻoku taʻehia. Meʻa mahuʻinga kiate kitautolu. Ko e kuonga kotoa pē, tatau pē pe ko e hā e ngaahi meʻa te tau fekuki mo ia. Ko e tefitoʻi palopalema ko ē ʻoku tau fekuki mo ia he kuonga kotoa pē, ko e angahala. Naʻe kuonga naʻe fakakaukau e kakai tokua ia, ko e palopalema e kau masiva, ko e taʻeakoʻi kinautolu ke nau, kapau te nau ako pē ʻo poto honau ʻatamai, pea tokua te nau lava ʻo solova e palopalema e masiva. Pea nau hanga leva ʻo akoʻi kakai ʻAfilika, ʻAmelika Latina, ngaahi feituʻu ko ē ʻoku masivesiva. Meʻa naʻe hoko, naʻe maʻu leva e kau poto fakatēvolo ia. Haʻu nautolu, nau toe mataotao ange he fai kovi. Nau lava ʻe nautolu ʻo fai e ngaahi meʻa fakamoʻoni loi, ke maʻu ai e paʻanga, ngaahi meʻa, nau toe fakakaukauʻi e ngaahi meʻa ko ē. Ē, ʻoku ʻikai ko e tefitoʻi palopalema ko e taʻeako ʻa e kuonga. Ko e tefitoʻi palopalema kuonga kotoa pē ia, ko e kau angahala kitautolu ʻoku tau nofo he māmani ko eni. Ko e tefitoʻi palopalema ko ia, ʻoku tuʻu maʻu pē ia he kuonga kotoa pē, koeʻuhi ko e tangata, ʻoku teʻeki ai liliu hono natula ʻoʻona. Talu pē mei he kamataʻanga, ʻa Sēnesi vahe 3. Fā. Ko e Tohi Tapu ʻoku ne fakaongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua ki he kuonga kotoa pē. Mahino pē ia kiate kitautolu, ka ko e potu folofola. Saame 119, veesi 89. Kuo fakapapau ʻi langi ʻe Sihova hoʻo folofola ke taʻengata. ʻA ia, ʻe feliliuaki ʻa e ngaahi kuonga ka ko e folofola ko ē ʻa Sihova, kuo ʻosi fakapapauʻi ʻi langi. Pea ko hono fakapapauʻi ko ia, ʻe pau ai pē ʻene folofola ʻaʻana ia he kuonga kotoa pē, ʻo fai ai pē ʻo taʻengata. ʻIkai ke te pehē ke toe ʻi ai ha kuonga ia, pea liliu e fehuʻi ia, liliu e ngaahi ʻīsiu ia ko ē ʻoku tau tokanga ki ai, mo e ngaahi palopalema tokua, pea pehē ʻoku taʻepau e folofola ʻa e ʻOtua. Mole ke mamaʻo. Mahino ʻaupito pē folofola ʻa e ʻOtua ia. He kuo ʻosi fakapapauʻi ia ʻi langi ʻa e folofola ke taʻengata. Nima. Ko e Tohi Tapu, ʻoku ne tala mai, ʻoku ʻaonga pē ia ki he fakahinohino, he ʻe afe ʻa e kuonga kotoa pē. Ko e meʻa fakaloloma eni kiate kitautolu, talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻe afe. Ko e kuonga kotoa pē, ʻe ʻi ai pē te nau afe pē mo nautolu ia mei he folofola hotau ʻOtua, ē? ʻA ia, kapau te mou sio ki he kiʻi lau ko eni, 2 Tīmote vahe 4 veesi 2 mo e 3. Ko e lea ʻa Paula kia Tīmote, ke malanga ʻa e folofola, ʻa ia ko e Tohi Tapu. Faʻa fai pē faingamālie mo e ʻikai faingamālie. Fakaʻilo hala, valoki, enginaki. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻaki e Tohi Tapu. Fakaʻilo hala, valoki, enginaki. Pea ʻaki ʻa e faʻahinga ako kehekehe koeʻuhi ʻe faifai pea hoko ha kuonga, ʻa ia ʻe ʻikai te nau kātaki ai ʻa e tokāteline haohaoa. Te nau fokotuʻuniu hanau kau akonaki ʻo fakatatau ki he ngaahi holi ʻanautolu, he veli honau telio. Mahino pē kiate kitautolu. Ko e kuonga ʻoku tau ʻi ai, afe kakai ia ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau faʻa talanoa ki ai. Fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻoku fai ʻe he siasi, fepaki mo e folofola hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu ki he fakaʻilo hala, mo e valoki, mo e enginaki ko eni ʻoku fai ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Pea ko ia ʻoku nau tala leva ʻe nautolu ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua kuohili, ʻoku ʻikai ke ke ʻi ai hano ʻaonga ʻaʻana tokua kiate kitautolu ʻi hotau kuonga. Mou sio ki he ngāue pango ʻa e tēvolo. Ko hono ʻuhinga meʻa naʻa nau lau pehē ʻoku ʻikai ke nau fie tali ʻe nautolu ke kei fakahinohino kinautolu ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Veli honau telinga. ʻOku nau leʻei honau telinga ke nau fanongo pē ki he ngaahi meʻa ʻoku nau saiʻia ke fanongo ki ai. Pea ʻoku nau fanongo pē nautolu ki he ngaahi meʻa pē ko ē ʻo e Tohi Tapu ʻoku nau loto ki ai. ʻOku ʻikai ke nau fakaʻamu nautolu ke fanongo ki he kotoa e Tohi Tapu. Ono. Ko e Tohi Tapu pē ʻoku ne fakahinohino ʻa haʻa tangata ki he meʻa ke ʻamanaki ki ai ʻi he kuonga kotoa pē. Kuonga kotoa pē, ʻoku fakahinohino e Tohi Tapu kiate kitautolu, ko e meʻa eni ke ke ʻamanaki ki ai. Sēnesi vahe 8 veesi 22. Lolotonga e tuʻu ʻa māmani, ko e tō taʻu, mo e utu taʻu, mo e momoko, mo e pupuha, mo e faʻahitaʻu māfana, mo e faʻahitaʻu momoko, mo e ʻaho, mo e pō, ʻe ʻikai ngata ai. ʻOku totonu ke tau ʻamanaki pehē kitautolu, ʻe lele pē meʻa kotoa, ko e fanga faʻahitaʻu ʻe ʻikai ke ʻosi. Ko e sio ki he, ʻoku te tau ilifia he meʻa ko eni ʻoku nau malangaʻi mai e feliliuaki ʻa e ʻea mo e hā fua, ē? Ko e lau pē hā ne fekauʻaki mo Tonga. Talu eni e talamai mei ʻanefē ʻe hake mai tahi sopu mo fē, ʻoku ʻikai pē ke hake ha tahi ia feituʻu ko ia. ʻOku ʻikai ke ha faʻahinga moʻoni ia e meʻa ko eni, ko e talanoa ia ʻo e feliliuaki ʻa e ʻea, ko e meʻa ia ʻa e kau tuʻumālie ʻoku nau fai ke promote ʻaki pē ʻenau faʻahinga fakakaukau ʻanautolu. ʻOku talamai ʻe he ʻOtua ʻe ʻikai liliu ha meʻa ia. Ka ko e 2 Pita vahe 3 veesi 9 ki he 10. Talamai leva kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, ka ʻe hoko mai pē ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. ʻA ia, ʻe mole ai e ngaahi langi mo e longoaʻa, pea ʻe vela e ngaahi fetuʻu ʻo movetevete. Pea ko e fonua, mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai, ʻe vela ʻo ʻosi ai. ʻA ia, ko e ʻuhinga, fakahinohino ʻe he ʻOtua e toʻutangata kotoa pē, ko e toʻutangata kotoa pē ʻamanaki ʻe pukepuke pē ʻe he ʻOtua e faʻahitaʻu, momoko, ʻaho mo e pō, ʻe ʻikai ngata e ngaahi meʻa ko eni, kae ʻoua ʻoku toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻOku talamai ʻe haʻu hangē ha kaihaʻa. Ko e ʻaho ia ʻe mole ai e ngaahi langi mo e longoaʻa, pea ʻe vela e fetuʻu, mo e vela e fetuʻu movetevete, pea ko e fonua mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, ʻe vela ʻo ʻosi ai. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fokotuʻu he māmani ko eni. Kuo ʻosi hanga ʻe he Tohi Tapu ʻo fokotuʻu, talamai kiate kitautolu, ko hono ikuʻanga ʻe tutu ʻo vela ʻo ʻosiʻosi. Koeʻuhi he fakafoʻou e fakatupu. ʻI ai e fakatupu foʻou ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Fitu. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, naʻe ʻi he kamataʻanga, pea te ne ʻi he ngataʻanga. Meʻa eni ʻoku tau lau pē ʻo toki ʻaku mahino pē. Ka mou fanongo ki he lau ʻa e ʻOtua. Folofola eni ʻa Sihova ki he tuʻi ʻIsileli. ʻAisea vahe 44 veesi 6 ki he 8. ʻIo, ʻa hono koeli ko Sihova Sāpaoti. Ko e ʻuluaki au, pea ko au ʻa e kimui. Pea ka tuku au, ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Pea ko hai ʻoku tala hangē ko au? Ka pehē, pea ke ne fakamatala mo hokohoko lelei mai. Talu ʻeku ʻai e muʻaki kakai, ʻio, ke nau hanga ʻo fakahā ʻa e ngaahi meʻa ʻo e ʻamui, mo ia ʻoku panaki mai. ʻOua ʻe mou tāfuʻua pea ʻoua ʻe tetetete. ʻIkai naʻa ku ongoongo ia kiate koe talu fuoloa, ʻo u fakahaaʻi, pea ko kimoutolu ʻeku kau fakamoʻoni? ʻOku ʻi ai koā ha ʻOtua ʻo ka tuku au? ʻIo, ʻoku ʻikai ha makatuʻu. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki. Mou sio ki he tala ʻa e ʻOtua, ko e meʻa eni ʻoku makehe ʻa e ʻOtua, ko ia pē naʻe ʻi he ʻuluaki ia, pea ko ia naʻe ʻi he kimui. Pea ko ia pē ʻoku ne lava ʻo fakamatala mo hokohoko lelei ʻa e meʻa kotoa pē talu ʻene ʻai e muʻaki kakai, talu ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Pea ʻoku ne ʻosi fakahā ʻe ia ʻa e meʻa ʻo e ʻamui, mo ia ʻoku panaki mai. Ko e meʻa naʻa tau toki sio ki ai. Ko e meʻa ʻo e ʻamui, talamai hoko mai ʻaho ʻo e ʻEiki, pea vela vai meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku panaki mai, talamai te ne pukepuke pē ʻe ia ʻunivēsi, faʻahitaʻu momoko, faʻahitaʻu māfana, utu taʻu mo e tō taʻu, ʻAho mo e pō te ne pukepuke pē ʻe ia e ngaahi meʻa ko eni kae ʻoua kuo aʻu ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻA ia, ʻoku talamai ko ē te tau moʻu tāfuʻua, ʻoua te te tetete. He ko ia pē ʻoku ne fakahaaʻi kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē. ʻA ia, sio ko e meʻa mahuʻinga, ko ʻene ʻi he kamataʻanga, mo ʻene ngataʻanga, he ko ia ʻoku ne ʻosi fakahokohoko lelei ʻe ia e meʻa kotoa pē ʻe hoko. Sio ki he mahuʻinga ko ē kiate kitautolu ke ʻilo, ki he ʻOtua ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ia ʻoku tuʻu maʻu pē he meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku lau ki ai Hepelū vahe 13, veesi 8 mo e 9. Ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tatau ai pē ia he ʻaneafi, mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻOua naʻa tuku ke ʻauhia kimoutolu he ngaahi tokāteline kehekehe mo foʻou. Sio ki he meʻa ʻoku hoko. ʻOku ʻuhinga e talamai ko eni he kakai ko eni he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke kei ʻi ai hano ʻaonga e Tohi Tapu ia kiate kitautolu, ke fakahinohino, ke akonaki, ke fakaʻilo hala, ke fakatonutonu. Ko e ʻuhinga ʻoku nau loto nautolu ke takihēʻi kitautolu he ngaahi meʻa ko eni hangē ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pē ʻo tala tokua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga e Tohi Tapu ia ki he ngaahi meʻa, ʻoku ʻikai ke kei lea e Tohi Tapu, ka ko e sio ki he meʻa. Tatau pē ʻOtua ko ē naʻe lea kia Mōsese mo haʻa ʻIsileli ʻia Levitiko, mo e ʻOtua naʻe lea ki haʻa ʻIsileli ʻia ʻAisea he senituli 8, ʻOtua naʻe lea ki Siuta he senituli 6 ʻia Selemaia, ʻOtua naʻe lea he kau ʻaposetolo he senituli ʻuluaki, ʻoku kei tatau pē ʻaneafi ʻaho ni. Koeʻuhi, ke ʻoua naʻa tuku ke tau ʻauhia he ngaahi tokāteline kehekehe mo foʻou. Sio? Kae fakafoki maʻu pē ʻetau moʻui ki he ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, he ʻoku tuʻu maʻu ʻene fakahinohino ʻana. Meʻa ko ē naʻe fakahinohino he toafa, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Fiemaʻu pē ke tau fai ki ai, ē? Moʻoni pē ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa hangē ko e, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa hangē ko e feilaulau, mo e ngaahi meʻa pehē, pau ke ʻomai ia kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mahino foki ko tautolu ʻoku ʻi he fuakava foʻou kitautolu. Ko e fuakava motuʻa, ngaahi tuʻutuʻuni e fuakava motuʻa, ʻoku ʻomi ia kiate kitautolu he fuakava foʻou, ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ē ʻo e ʻOtua. 8. Ko e māmani ko ē ʻo e Tohi Tapu, ko e feituʻu ia naʻe taumuʻa ki ai hono ngaohi ʻo haʻa tangata. ʻOku fakamatala pē meʻa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku mou manatuʻi pē moutolu, pehē ko e naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata kamataʻanga ke ʻinasi ʻi hono mālōlōʻanga. Ko e ʻuhinga naʻe ngaohi e tangata he ʻaho hono ono, ʻosi hono tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻo ne ngaohi ʻe ia ʻa e ʻunivēsi, mo e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko ʻene tokonaki koeʻuhi ko e tangata. Pea ne ngaohi leva e tangata, pea ne mālōlō hono ʻaho. ʻO ne ngaohi e tangata ke tauhi pē kitautolu he ngaahi meʻa naʻa ne ngaohi, kae ʻoua kuo tau aʻu ki hono mālōlōʻanga. ʻOku ou tui au kapau naʻe ʻikai ke hū mai e angahala, ʻa ia ko ē naʻe hū mai he ngoue, naʻa tau fakavaveʻi pē ʻetau moʻui heni, ka tau hiki ki he mālōlōʻanga pehē. Talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 4 veesi 4, he kuo ne folofola ʻi ha potu ʻe taha, ʻi heʻene lau ki he Sāpate ʻo pehē, pea naʻe mālōlō ʻa e ʻOtua ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei heʻene ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻi he potu tohi ko eni, ʻoku ne toe folofola mai, ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Hepelū, ko e potu folofola ʻa ia ko ē, talamai ko ē, ʻa ia ko e kamataʻanga naʻe mālōlō e ʻOtua hono ʻaho fitu, Sēnesi vahe 2 ia. Potu folofola ko ē, ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga, ko Saame 95 ia. Pea ko e fakakaukau leva ʻoku pehē ni. Ko e lau ko ē ʻa e ʻOtua pea ne mālōlō ʻi hono fitu ʻo e ʻaho, ʻuhinga ia ki heʻene fokotuʻu ʻa e mālōlōʻanga fakasāpate, ke fakahū ki ai hono kakai ke nau ʻinasi ʻi he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga, ko e māmani ia ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua. Naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua e māmani ke tauhi ai kitautolu ʻaho ʻe ono e uike, ke tau hū ki he mālōlō. Ko e ʻaho ʻe ono ko ē, ko e teuteu, ko e faingamālie teuteu pē ke tau hū ai ki he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. Meʻa pango ko e ʻaho ni ʻoku mou maʻu e meʻa ko ē, ʻoku ngāue Sāpate e kakai ia, koeʻuhi ʻoku nau pehē tokua, liunga ua, liunga tolu ai e sēniti ʻoku maʻu. Ka ko Hepelū vahe 9 veesi 27, fakamanatu mai leva kiate kitautolu ʻe Hepelū. Pea hangē kuo tuʻutuʻuni ki he kakai ke mate tā tuʻo taha pē. Pea hili ia, ko e fakamaau pē. ʻA ia, sio ki ai, ʻoku kei tuʻu pē e tuʻutuʻuni ʻa ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻe tanupou ʻaki ʻa māmani. Mate tā tuʻo taha. Pea hili ia ko e fakamaau pē ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke fakahū kitautolu ki hono mālōlōʻanga. Naʻe ngaohi kitautolu ia ki he maama ko eni, ke tau nofo he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. Ko e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa pē ko e angahala. Ko e hā hotau haoʻanga mei he fakamaau ko ia? Talamai kiate kitautolu ʻe Paula, ʻia Loma vahe 5 veesi 9. Kapau ʻoku tau maʻu eni fakatonuhia ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa, huanoa hotau fakamoʻui ka fai ʻiate ia mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai. ʻEi, tau ʻilo kitautolu, ʻa tautolu ko eni. Tautolu ʻoku tui ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi, tautolu ʻoku maʻu e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa. Tau ʻilo te tau hao ki he mālōlōʻanga fakasāpate ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi, fakatonuhia kitautolu ʻi hono taʻataʻa. Hiva. ʻOku liliu ʻa e kuonga, ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa e ʻOtua Tohi Tapu. Mau mahino pē kiate kitautolu. Saame 46, ko e veesi ʻuluaki mo e ua, mo e veesi 7, pehē: Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te u manavahē neongo e liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope, ko hota moʻunga Silo. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki. ʻOku tuʻu maʻu pē. Taʻeliliu. ʻOku ʻikai te lava ʻe ha taha ia ke liliu ʻa e hoko ʻa e ʻOtua ko e hūfanga he kuonga kotoa pē mo e mālohi, mo e tokoni ʻi he mamahi. So ʻoku ʻikai ke tau manavahē ʻe liliu ʻa māmani. Liliu ʻa māmani, hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Ka ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua. Ko Sihova ʻo e ngaahi kautau. Ko ia ia ʻoku kau mo kitautolu, ta manatuʻi maʻu pē. Tau sio ki māmani ki he tokolahi ange kakai ʻoku nau tui fakasōtoma mo e ngaahi siasi ko eni tui fakasōtoma, tau pehē, tau ngali kaukau, mole ke mamaʻo. Tokolahi ange kakai ʻoku kau mo kitautolu, he kakai ʻoku kau mo kinautolu. Koeʻuhi, ko Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻoku ʻiate kitaua. Ko e ʻOtua ʻo Sēkope hota moʻunga, e ʻOtua ko ē naʻe fononga mo Sēkope. Heʻene ʻalu ko ē meia Lepeka, pea mo ʻAisake, ke ʻalu ʻo kumi ʻa Lēpani. 10. Ko e talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ia ʻo ʻetau moʻui, he ko e talanoa ʻo Sīsū. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ki he foʻi konga ko eni ke ke ʻilo maʻu pē, ko e ngaahi konga ia ʻo e talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e ngaahi konga ia talanoa pē kia Sīsū. Hangē ko e foʻi konga ko eni ʻa Mātiu vahe 2 veesi 13. Pea kuo nau ʻalu, ʻiloange naʻe hā kia Siosifa ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi, ʻo ne ʻā hake, ʻo ne pehē, ʻĀ hake, ʻo toʻo ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke hola taki ki ʻIsipite, pea ke nofo ai kae ʻoua ke u toki fakahā atu. He ʻoku teu kumi ʻe Hēlota ʻa e tamasiʻi ke fakapō. Ua tonu ʻetau ʻEiki. Sio ki he, ko e hā hono ʻaonga e potu folofola kiate kitautolu? ʻA e fekau ʻo Siosifa ke tuʻu ʻo toʻo ʻa Sīsū ʻo hola taki ki ʻIsipite, ʻo nofo ai kae toki fakahā. Ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fuʻu ʻaonga ia kiate kitautolu fakahangatonu. Ka ʻoku mahino leva ia kiate kitautolu ko e talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ʻo Sīsū Kalaisi, ko hotau fakamoʻui. Pea ʻi heʻene pehē, ko e talanoa, koeʻuhi ko e talanoa ia ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko ia ko e talanoa ʻetau moʻui, ko Sīsū Kalaisi, ko hotau fakamoʻui, ko hotau ʻEiki, ko e ʻuhinga hono hola taki ki ʻIsipite, ko e ʻuhinga naʻe mahuʻinga ke tauhi e moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi kae ʻoua kuo toki aʻusia ʻa e taimi te ne pekia ai ʻi he kolosi. Koeʻuhi ke fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala mo fakatonuhia kitautolu ʻi hono taʻataʻa. 11. ʻOku ʻikai lava ke fakalahi ki he ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. ʻOku tō mai e poini ko eni, fanongo ʻanepō ki he vitiō naʻe ʻomai ʻe he tokotaha kia au. Ko e fakataha ʻa e Siasi Metotisi Nuʻusila, ka ʻoku ʻasi hake e lau ko eni ʻo pehē ni. ʻOua te tau faʻo puha e ʻOtua tokua. ʻA ia ko e fakakaukau pehē ni. Tokua ko e ʻOtua ko e Tohi Tapu ʻoku faʻo puha, ʻoku fakangatangata ia. Kuo pau ke toʻo hake ʻOtua ia ko ia pea tau hanga tautolu ʻo fakalahi ki ai ʻaki e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻasi he Tohi Tapu. ʻA ia ko e fakakaukau ko e Tohi Tapu, ko e ʻOtua e Tohi Tapu ia, ʻoku fakangatangata pē ʻoku ne taʻofi e fakasōtoma. Ka kapau te tau toʻo tautolu mei he puha ko ia pea tau hanga tautolu ʻo fakalahi ki ai, te tau lava tautolu ʻo pehē, ʻoku saiʻia e ʻOtua e fakasōtoma. ʻA ia, ko e fakakaukau ia. Tokua te tau fakalahi e ʻOtua, ke ne tali e ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻikai te ne tali ʻe ia ʻi he Tohi Tapu. Mou sio ki he meʻa ko ia. Talamai kiate kitautolu ʻe Teutalōnome 4 veesi 2, ʻe ʻikai te mou fakalahi, pea he ʻikai te mou fakasiʻisiʻi ki he meʻa ʻoku ou tuʻutuʻuni atu ʻi hoʻomou tauhi e ngaahi fekau ʻa Sihova ko homou ʻOtua, ʻa ia ʻoku ou kouna atu. Sio ki he, ʻoku ʻikai ke ngofua ke toe fakalahi ki ha meʻa. Pea Fakahā vahe 22 veesi 18. ʻOku ou fakapapau atu kiate ia kotoa pē te ne fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ʻo e tohi ni. Ka ai ha taha te ne fakalahi ki ai, ʻe fakalahi ʻe he ʻOtua kiate ia e ngaahi tautea kuo tohi ʻi he tohi ni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Meʻapango ko ē, koeʻuhi ʻoku tau sio ki he ngāue kovi ʻa e tēvolo, ē? ʻOku nau fakakaukau e kau, tokua e kau poto ia ko eni, kau faifekau ia ko eni, tokua ʻoku fuʻu fakangatangata e ʻOtua e Tohi Tapu. Tapu mo e ʻOtua, ʻoku tau nau pehē nautolu ʻoku fakaʻopuha tokua ʻa e ʻOtua ko ē ʻo e Tohi Tapu, talamai ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana māmani kātoa mo e ʻunivēsi. Ko e ʻOtua ia ko ē naʻa ne ngaohi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke ongosia, ʻoku ʻikai ke helaʻia. Ko ʻene ngaahi fakakaukau taʻemakulea. Sio ki he faʻahinga fakakaukau ko eni ʻa e kakai ʻoku nau taʻetui ki he ʻOtua, ʻoku nau lau kovi ki he ʻOtua, ʻo nau pehē, tokua ʻoku fakangatangata hotau ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko ʻene taʻofi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke fakangofua, ko e fakasōtoma, ko e feʻauaki, ko e konā ʻa e kau faifekau. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau sio ʻoku hū mai ki he siasi, ko hono fakaʻatā ʻo e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, fakasōtoma. ʻA ia ko ʻenau hanga ko ē pē ke fakalahi. Nau hanga ʻe nautolu ʻo fakasiʻisiʻi e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Nau hanga ʻe nautolu ʻo ngaohi e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ko e ʻOtua kehe. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou faʻa lea ʻaki maʻu pē, ko e kakai ko ē ngaahi siasi faka-Metotisi, ngaahi siasi tali fakasōtoma, ko e siasi tauhi ʻaitoli. He ʻoku nau lotu nautolu ki he ʻOtua kehe, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu ʻoku ne taʻofi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau loto nautolu ke fakaʻatā. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito pē kiate kitautolu ke tuku pē. Ko e fakaʻosi, ko e 12. ʻOku ʻi ai maʻu pē ha faitatauʻanga ʻi he meʻa ʻa e Tohi Tapu mo ʻetau moʻui. He hangē ko e potu folofola ko ē, 1 Kolinitō vahe 4, 1 Kalonikali vahe 4, ko e ngaahi foki, manatuʻi ko e meʻa eni te nau ala ʻalu ki ai e kakai ko ē ʻoku nau talamai nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaonga e Tohi Tapu kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, nau talamai. Sio ki ai, hangē ko e 1 Kalonikali vahe 4 veesi 8. Pea tupu ʻia Kosi ʻa ʻAnupi, mo Sōpepa, mo e ngaahi fāmili ʻo ʻAhaʻahela foha ʻo Halumi. Ka hano ʻaonga e potu folofola kiate kitautolu. ʻOku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, naʻe fai e ngaahi meʻa ko ia ko e taipe kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau hoko ko e koto holi kovi. ʻA ia, fakamatala fakalūkufua ʻa Paula ia ki he toenga ʻo e Tohi Tapu. Ka ʻoku ou toʻo mai e foʻi meʻa ko ia, ko e taipe moʻoni kiate kitautolu. Fakakaukau ki ai. ʻA e tupu ʻia Kosi ʻa ʻAnupi mo Sōpepa, mo e ngaahi fāmili ʻo ʻAhaʻahela foha ʻo Halumi. Ko e hā e fakataipe ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu? Ko e ʻuluaki, fakakaukau ki ai. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki tohi hono kakai heʻene tohi. Ne tohi ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tupu ko hai ʻa Kosi, ko hai ʻa ʻAnupi mo Sōpepa. Ka ʻoku mahuʻinga pē ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo hiki tohi ʻa hono kakai. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua e ngaahi fāmili ko ē ʻo hono kakai. Sio ki ai, mo e ngaahi fāmili ʻo ʻAhaʻahela foha ʻo Halumi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tupu ko hai. Ka ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo hiki tohi e ngaahi meʻa ko ia. Sio? Ko e ongo meʻa ʻe ua ʻoku tau maʻu, ko e faitatauʻanga ia ʻo e tohi ko ē, kiʻi konga ko ē, mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi naʻe hiki e ngaahi meʻa kotoa pē ko ia, ko e fakataipe kiate kitautolu, ke ʻoua naʻa tau holi kovi, ʻoua naʻa tau afe ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku afe ki ai e kakai, ʻo tau pehē tokua, ko e ngaahi potu folofola pē ʻe niʻihi ʻoku ʻaonga kiate kitautolu. Te u filifili pē ʻe au e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou saiʻia ai ke u tui ki ai. ʻOua. Ka tau hanga ʻo fokotuʻu, ko e kotoa e Tohi Tapu, ko e leʻo ia ʻo e ʻOtua, fakaongo kiate kitautolu hono kakai, ʻi he kuonga kotoa pē. Pea ʻoku kei ʻaonga, ke akonaki, ke fakaʻilo hala, ke ngaohia ke māʻoniʻoni. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke pehē hono fakahinohino kimautolu ʻe hoʻo folofola, ʻi he ngaahi Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.